Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala pa mu ding kekatamung kasalanan, at manigapu tamu king Ginu ba na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginu, ikang minampang king pamamatawad mu king sisising San Pedro, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo, ikang mengaku king paraiso king mayap a mapanako, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, ikang tatanggap karing sablang taung manalig king pakalulu mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, king lugud mu't antimong Ibpa, matatagkil ka lub karing kasakitan ding sablang tau, at iyagum mu la king pamaylasa ampon pamanyubling mebie ning Anak mu. Gawan mu kaming matatag king kapagsubukan, ban king alimbawa nang Kristo mabiasa kaming magmalasakit karing kapatad mi king misteryo na ning lungkut da. Misuluan la ibat king kapanayan a mangabus kekami, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Misan a aldo kanitang i Jeroboam linwal ya Jerusalem, inabut ne king dalan ning propeta Ahia ning Silo. Ing propeta tinyamba yung balabal, ila kabud adua king lagwertang lugad. Likas neng Ahia ing bayung balabal a susulud na, at pengabak neng 12 pirasu. At ngana kang Jeroboam, "Kuma kang 10 pirasu, uling ing Ginung Dios, ing Dios ning Israel, anti keni ing sasabian na, 'Ilako ke ing kayarian karing gamat nang Solomon, at dinan da kang 10 tribu. Mitagan ya keya ing metung a tribu, alang-alang kang David a talasuyu ku, at alang-alang king Jerusalem, ing siudad a pepaigit ku karing sablang tribu ning Israel. Makanyan yang mikalilwa ing Israel king dai nang David, anggaman king panaun a kasalukuyan.'" Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. Ulitan taya pu. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. E ka mikakaaliwang dios, subali kanaku. E me sasamba ning dios-diosan da ring dayuan a tau. Aku ing Ginu a kekang Dios, a midala keti keka ibat Egipto. Pakibat pu. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. Dapot ing balen ku, e ya mekiramdam kanaku, ing Israel e ya bisang mamintu. Inya king kasiasan dang pusu, pepaburen ku na la, bahala na lang gawa ketang buri ra. Pakibat pu. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. Sana king balen ku makiramdam ya kanaku, sana ing Israel mamintu ya kanaku, e lumaut diangan do ring karelang kasalang at sambutan ding karelang kalaban. Pakibat pu. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. Alleluia, Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pamagbalik nang Jesus ibat king Tiro, linabas ya Sidon, at tinaglus ya king dagat-dagatan na ning Galilea. Dinalan ya king sakup ning Decapolis. Dela re keya ing metung a taung maklak at pipi, at inawad da keya ing itumpak ne sa ing gamat na kaniting lalaki. Kelilwa neng Jesus ing lalaki karing dakal a tau, binili no ring taliri na king balugbug ning pipi, linura ya at saka ne tigkilan a dila. Kaybat tinalanga ya banua i Jesus, mengisnawa yang malalam at sinabi na king tau, "Efata," ngana wari, "Mibuklat kayu." Kanita mu rin ing tau mekaramdam ya, milako ing pangapipi na, at mekapagsalita yang malino. Inutus nang Jesus karing tau king e ra panyabyan iti kaninuman. Dapot nung kapilan no binawal kanita la pemalita. Mengapamulala lang e munanu at ngarang sinabi, "Makapagmulala ing sablang darapta na, makaramdam no ring maklak at makapanyabi na la ring pipi." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Ini pung kekatamung ebanghelyu, pantunan ke pu itang translation na, uling e ne ikua ning Kapampangan, ngana king English, "They were exceedingly astonished, and they said, 'He has done all things well. He makes the deaf hear and the mute speak.'" Ining Kapampangan, leko ne itang "He has done all things well." At buri ku pung migunam ketang makanitang leko na ning translation na ning Kapampangan. Balamu ing sasabian na, ing translation na, ngana, gewa nang masalese ing balang dapat na. Aganaka ku pu, pota pung deng pengari kekayu, ne. Anyang anak ku pang malati, e ku pu balu nung deng anak ngeni maglinis la pang bale, manos la pang pinggan, ali na la pu, ne. Inya pung anak kami makatoka. Agyang manyaklung danum, ne pu, king bomba, ne pu, king poso. Uling neng kai pu, deng pengari pu, mabubuisit la pu karing anak ngeni. Inya pin potang sabian dang, "O, manos na kang pinggan." Potang manos ya pu ing anak, mimua ya pa ing ima. "Ay, keta na ka, aku nang manos," ngana. O kaya naman pu, potang papamalisan ne, ne pu, "Mamalis na ka." Potang kai, "Ay, lakwan mu yan, aku nang mamalis," ngana. Bakit? E da gagawan masalese, ne pu? Inya pin pu neng kai pu, makatula la pu ring pengaring babai, kunyari papagobran da ka keng bale, kaybat kunan da rin ing obra. Kaybat ikayu pung pengaring babai ngayu, "Aku nang magobra keni, aku nang mapagal keni." Natural, kukunan yu ngan ing obra, e yu buring utus ding kekayung anak. Potang sabian yung, "O, mamalis ka." "Ay, aku nang mamalis," ngayu. Pero, ketang metung a banda, aintindian ku. Bakit? Uling neng kai, ing ding anak, potang mamalis la, mamo ketang e la memalis. Ding pengari ustung memalis la pati suluk-suluk. Ding pengari ustung menos lang pinggan, itang makadikit a nasi, salatan de pa ing pinggan, ale? Inya pin pu ring pengari e mu la asisi, potang deng kai sasabi la, potang daklutan me ing pinggan, ating asasalat mu itang nasing mengasyas. Mabubusit la, bakit? Neng kai e da gagawan masalese. Kaluguran kung kapatad, king ebanghelyu, ing Apung Ginu, tuturu na katamu nung makananung gawang mayap. Nung gagawa kang mayap, gawan mu nang masalese. Nung gagawa kang mayap, e mu na ngara pin king amanu pu ngeni, pimekus-mekus mu ngara. E pu. Ustung gagawa kang mayap, i-extend mu nang masalese. Neng kai pu, gagawa tamu pung mayap, e ta naman pu sasamasan ing pamangawang mayap. Lawen taya pu ing Apung Ginu, bakit pu talagang me-amaze la pu reng tau kaya? Dela de pu kanu ining taung pipi ampong maklak. At anya pung dala de kaya, nanu pung gewa na ning Ginu, pepakayapa ne. Kaybat ne pung biklat balugbug, pepagsalita ne. Inya pu ngada reng tau, ay, gewa nang masalese, ing maklak mekaramdam ya, ing pipi mekapagsalita ya. Pwede naman pu ing Apung Ginu, nya siguru me-amaze la, uling ding manulu kanita king panaun da, neng kai pu ing agagawa da mu, ya pin itang metung. Makaramdam ya. Pero ing Apung Ginu, package deal. Nanu ita? Dinyanan neng panamdam, pepagsalita ne pa. Inya kaluguran kung kapatad, nanu mu pu ing mayap a gagawan yu kekayu? Neng kai pu alimbawa, keng mu pung environment, ne, keng pung dalalanan. Neng kai menakit kang kalat, ay, ilele ke nga mu. Nanung gawan mu? Paldak-paldakan me, lele mya keta. Nung tune kang gagawang mayap, pulutan me, ale, at iyugse me king basura. Ing pamangawang mayap, e pwedeng paditak-ditak. Ngana ning Ginu, nung gagawa kayung mayap, gawan yung masalese. Aganaka ku pu, inyang anak ku pa pung malati, e wari kareng libru, agaganaka ku kanita, keng values education, ing aus da pu GMRC, ne pu, Good Manners and Right Conduct. Kaybat mipalitan yang values education. Tuturu da mu ing mayap a ugali, ne pu? Tuturu da ing mayap a ugali. Minsan, ining kanakung kaklasi, kasi akakit mu ketang libru e. Na potang menakit kang matuang lilipat keng dalan, nanung gawan mu? Sopan me, ne pu. Uling ita pung drawing na nitang libru, akakit ne pu ing matua, lilipat ya keng pedestrian. Uling ini pung kanakung kaklasi, ikit na ing matua, maka-stop ya keta libutad na ning pedestrian, ne pu. Inya pin, anyang misan, menakit ya pung matua, lilipat ya pu keng dalan, keng pedestrian, tinaid na ne man, ne pu. Tinaid ne. At kaybat anya pung tinaid ne, anya pung atyu ne keng libutad na ning pedestrian, likwan ne ketang libutad. At kaybat sinulung ya pu papunta king eskwela. O neng ikit ne pu ning teacher mi, ngana pu kanu, ikit da ka nandin, tinaid me itang matua, angga ya keng pedestrian, pekalibutad me pa mu keng dalan. Nanu pung pekibat na ning anak, kingwa ne pu ing libru. Ngana, "Ma'am, len ming makadrawing," ngana. O, siyempre, ngana, ing susabianan ning libru, ngana, "O yan o, ma'am, atyu pa keng pedestrian ing matua, inya likwan ke keng pedestrian," ngana. E ugaling Kristiano ita. Neng kai sasaup tamu mu paditak-ditak. Neng kai sabian tamu, "Ay, sopan ke," nga mu. Pero angga kapilan me sopan? Inya pin pu sana, itang attitude a makanita, yang kuanan tamu king Ginung Jesus. Potang gagawa kang mayap, lubus-lubusan mu na. Potang atin kang sosopan, agpang ketang agyu mu, sopan mu ne. Ngana ning ebanghelyu kekatamu, potang gagawa yang mayap ing Apung Ginu, gagawa nang masalese. Nya pin nung nanu man ing agawa tamung mayap keti king yatu, samasnan tamung gagawan. Amen. Talakad ko pu. Maus tamu king Ginu, ban kanita denan na katamung sikanan, gampanan ing kekatamung obligasyun king pamangawang mayap. At e mu sana itang pamangawang mayap paditak-ditak, nune itang agyu na, sukad na ning kekatamung agyu. Nga tamung manalangin, Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para king meto balayan Kristiano, manalangin tamu king talapamie karing sablang bage mayap, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing tatalan katungkulan publiku, manalangin tamu king talapangasiwa ning meto ketawan, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing e mekatagun ngeni keti, manalangin tamu king makibalu karing kekatang pusu, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing mamaus keya king kasalpantayanan, manalangin tamu para king pakalulu ning kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ming malugud, pepakit na kekami ning Ginung Jesus, na potang atin keng oportunidad gawang mayap, daptan mi sana iti king masalese paralan. Uling ika ing panibatan na ning sablang kayapan. Pakiramdaman yu pu ring panalangin mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban ning kayapan mu. Tinggap mi iting tinape yampang mi keka, tinape bunga ning gabun ampon pibagalanan ning tau, para kekami maging tinape na ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. King kapamilatan na ning misteryo ning danum at alak, mangintulid ke sanang mirakayanan king kadiosan na, nung makananu yang migpakumbabang mekirake king pangatau mi. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban ning kayapan mu. Tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas ampon pibagalanan ning tau, para kekami maging inuman na ning kaladua mi. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Apamatula na ka sana, Ginu, niting ain a daraun mi keka, king mipnung kapakumbaban ampon kapanisian. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, reting ain a yampang mi, lelangan mu la ban panyaup king kaynan mi. Pagkalub mu sana kekami king magsilbi la namang makasaup king pamagkamit mi king bie alang angga, iti ngan pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang tinubud me ban maging talapagligtas ampon talapangabus mi, mikatawan yang tau king upaya ning Banal a Espiritu, at mibait king Nuan a Virgen Maria. King pamanupad na king mal mung kaburian at king pamitatag nang metung a banal a kapulungan para keka, inagpan na la ring gamat na king kamatayan king krus, ban ning sintangan ning kamatayan at ipakilala ne ing pangasubling mebie. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngaming ngan pung sasabi, Banal, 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 banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binie ne iti karing disipulo na at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni king gaganakan mi mapamakalulung Ibpa ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan me ing anak mu i Gilberto, inaus mung meko keti king yatu, anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pamanyubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pagamu-amu mi. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, ding apostol at ding sablang banal, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaman ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. King mipnung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Kabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning pakalulu mu, parati kaming mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, ampon mikabyus kami kalang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong Talapangabus mi. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Akit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero na ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamung ngening tatanggap kaya kaniting pamitipun. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing kabiasnan, marung kabaldugan, meruang matas, salita ning angeles, nung ing lugud king bie ning tau yang ala, tukil yang matni, kampana yang maingil. Kasalpantayanan nanung aibie na, bunduk la man ding alipat na lugal, nung ala kung lugud idaun ke man ing bie, alang kabaldugan ing epot ku. Ing kabiasnan at ing kayangganan, nung miras na ing takdang panaun, akit taya ing Dios tumula ing pusu, magari ing lugud, magari ya ing Dios. Akit taya ing Dios tumula ing pusu, magari ing lugud, magari ya ing Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaburian mu ing misulu-sulu kami king metung mung tinape ampon metung mung kalis. Pagkalub mu sana kekami ing mibie-bie kaming kasanmetung nang Kristo, ban king ganap a tula apakiabutan mi para karing sabla ing bunga ning pamangabus mu, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngana ning Ebanghelyu, ustung atin yang gewa ing Ginung kayapan, gagawa nang masalese. Nanu ing mayap a kekang daraptan? Nung pari ka, samasan mu. Nung ima ka, samasan mung maging ima. Nung susuyu ka king pisamban, daptan mu na pin ing kekang kasuyuan. Nung tatang ka, tatang, magpakatatang ka. Nanu la ring gagawan yung kayapan king bie yu? Sana potang gagawa tamung kayapan, aliwa mu itang paditak-ditak, at e tamu sasamasan. Potang pigkaluban na katamung grasya ning Apung Ginu, sana potang gagawa tamung kayapan, lubus-lubusan ta na, samasan ta na. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni, gawang mayap, samasan ta na. Salamat king Dios. Anak ku, keka manalangin, keti sulip keka da.